Hello, Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw yaˇ ceh piˇ maˇ g'a ve ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ, 2021 hk'awꞈ, February 1 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon Laˇ hk'awꞈ aˉ ve ha pa suhˉ teˇ nyi g'aˆ nyi gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi tehꞈ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 15 te leh 21 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaꞈ teꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te. Oˇ hk'e te ve lehˬ, te poˬ te leuˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˆ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Hkriꞈ htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ hawˉ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ pon tawˇ suhˍ hkawˇ. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ po hpeˇ po laꞈ kaˬ lo teh taˍ ve yoˬ. Po hpeˇ po laꞈ kaˬ lo cawˬ taˍ ve miˬguiˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo, iˉ kaˆ htaꞈ tanˬ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ teh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi, ha pa, meuꞈ keu, shawˍ lawˇ leh miˬguiˬ chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ, po hpeˇ po laꞈ awˬ kaˬ lo caw toˇ chehˇ ve tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve miˬguiˬ chi lehˬ, a ciˉ suhˉ lehˬ te leh mvuhˇ nyi htaꞈ caw chehˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ caw zuhˇ-e tuˬ awˬ pon mvuhˇ nyi htaꞈ hk'e te caw leh, teˇ caw zuhˇ-e tuˬ awˬ pon 23 naˍ riˍ 56 miˬniꞈ 4 sehˉ kaˆ hk'e mawˬ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi htaꞈ caw chehˇ ve pa taw, mvuhˇ nyi hpawˇ lo mehˆ hpfuhˇ mawˬ-a ve teˇ paˉ lehˬ, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ leh, mvuhˇ nyi baˬ ve teˇ paˉ lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ nyi teˇ nyi k'oˆ-a ve kaꞈ ngaˬ hui geh mvuhˇ lawꞈ k'aw hpehꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui Europe mvuhˇmiˬ leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'o, mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui geh leh ve ngaˬ hui awˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ chehˇ pa taw, ngaˬ hui awˬ a ciˉ naꞈ ve, ngaˬ hui awˬ mvuhˇ htiˇ la k'o, yawˇ hui geh mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui geh mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ k'o, yawˇ hui geh teˇ pawˆ mvuhˇ k'awꞈ htiˇ la leh awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ loꞈ-e ve, ngaˬ hui hpawˇ hk'e te vaiˇ k'ai chehˇ ve. Chi pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ chi kaꞈ, teˇ miˬguiˬ chi hk'aw chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ ehˍ maˇ k'ai ve chi, miˬguiˬ chi mvuhˇ nyi htaꞈ caw chehˇ ve awˬ hpawˇ lawˇ maˇ shuˍ pa taw, miˬguiˬ g'euˆ ve awˬ hk'oˆ lo teˇ g'aˇ teˇ paˉ chehˇ-a ve pa taw, awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ leh ve, naꞈ ve, awˬ nyi naꞈ ve, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a ciˉ naꞈ ve, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a ciˉ leh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpe lo poˬ toˇ ve caꞈ poˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, chi ngaˬ hui miˬguiˬ caw chehˇ ve, miˬguiˬ chaw paˉ caw k'ai htaˇ miˬguiˬ caw ve hk'aˇ suh g'aꞈ poˬ ve caꞈ poˬ teˇ hpaˍ chi a, haˆ haˆ maˇ gaˬ puiˉ. Awˬ lawn k'o, nawˬ k'ai chehˇ kuiˬ chi kaꞈ yawˇ kaꞈ vuˇ suhˍ jiˆ k'ai chehˇ ve pa taw haˆ haˆ maˇ gaˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ chaw paˉ awˬ caw k'ai, nawˬ laꞈ sha awˬ k'ai leh, mehˆ k'o miˬguiˬ awˬ laꞈ sha awˬ caw leh nawˬ hk'a leh laꞈ mehˍ hpawˇ k'ai k'o, nawˬ kaꞈ k'ai chehˇ ve yawˇ kaꞈ haˆ caw gaˬ la ve pa taw gaˬ la, haˆ gaˬ la vaiˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo te leh, oˇ miˬguiˬ awˬ k'aw ji Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui k'ai ve chi awˬ yanˇ maw ve yoˬ, haˆ maˇ gaˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ la htaˇ k'o, k'awꞈ vaiˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ miˬguiˬ mvuhˇ nyi aꞈ caw leh awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, awˬ nyi awˬ haˉ pa taw, awˬ shiˉ awˬ ha pa te leh awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ la ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, mvuhˇ nyi a shawˍ leh awˬ hk'awꞈ shawˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh haˉ paˇ a shawˍ leh awˬ hk'awꞈ awˬ nyi shawˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ k'o, g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. January teˇ nyi htaꞈ hk'awꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve chi awˬ, mvuhˇ nyi htaꞈ shawˍ leh awˬ nyi g'aw ve chaw teˇ hpaˍ ve hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha pa htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ kaꞈ ha pa kaꞈ mvuhˇ nyi a cawˬ chehˇ pa taw, ha pa ve, ha pa taˆ la ve, ha pa suhˉ taˆ la leh ha pa tawˍ e ve, ha pa yaꞈ e leh cheˆ e ve, awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi leh, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ shawˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'a leh maˇ shuˍ daꞈ. Yaˇ chaw teˇ hpaˍ k'o, ponˬ laˬ ve January htaˇ hk'awꞈ caˇ ve te ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Liꞈ sawˉ yaˇ, Liꞈ suˍ yaˇ le, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ, hehˉ paˍ chaw teˇ hpaˍ, chi hti ve ha pa nyiˇ maˬ teˇ maˬ ve teˇ nyi htaꞈ ca cawˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ ve raˍzaˍvaˍ hpehꞈ peuˬ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ ngaˬ hui hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo ce la ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ lawn, G'uiˬsha Laˇ huˍ htaꞈ hpanˍ ve awˬ lawn, kanˇ puiˉ kanˇ law ca g'aꞈ k'aꞈ nawˇ lo ce la ve, nawˉ heh g'uiˬ po hk'aw, nawˉ heh chaˇ g'uiˬ po, nawˉ heh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le. Oˇ kaˬ lo te leh ce la ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ lo tiˉ maˇ ve hpehꞈ pa taw, hehˉ paˍ ve chaw liˇ vaˇ liˇ, hehˉ paˍ ve tawˇ hkawˇ, hehˉ paˍ yehˇ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve ca hoˆ zuhˇ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Maˇ miˇ gaˬ k'o maˇ miˇ ve awˬ liˇ hoˆ k'ai ve, Htaiˇ miˬ gaˬ k'o Htaiˇ miˬ gaˬ ve awˬ liˇ hoˆ k'ai ve, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ k'o Kaˇlaˇ chaw ve awˬ liˇ hoˆ beh k'ai ve, ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui laˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, laˇ hk'awꞈ, aˉ veh ha pa g'aˆ nyi, aˉ veh ha pa suhˉ teˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ha pa kaꞈ ngaˬ hui shawˍ yehˇ ve le, ha pa kaꞈ shawˍ yehˇ ve. Aˉ veh peuˬ k'o a kawˉ, a kawˉ peuˬ k'o mvuhˇ goˇ, mvuhˇ goˇ k'o ceˬ hk'a, ceˬ hk'a peuˬ k'o hpaꞈ caˍ, hpaꞈ caˍ peuˬ k'o hpaꞈ naw, mvuhˇ yeˬ le. Chi hk'e te leh, caˬ suhˉ caˇ a kuiˉ tuˉ mvuhˇ kaˆ le, buiˇ nyi aˉ veh hk'e te ponˬ laˬ ve naˉ. K'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ htaˇ, buiˇ nyi veˆ veˆ huˍ e ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ hpe ve ha pa suhˉ aꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ ve yoˬ. February ha pa hk'aw lo ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve yoˬ law k'o, buiˇ nyi veˆ lehˬ January htaˇ veˆ ve yoˬ. January htaˇ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve yoˬ law k'o, buiˇ nyi veˆ lehˬ December htaˇ kaꞈ, 12 ha pa htaˇ kaꞈ veˆ a laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ nyi k'o g'a mawˬ ve hk'e le. Htawˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ htu teˇ htu tuˬ tawˆ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu chaw mawˇ co e shawˍ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve htaꞈ yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh maˇ cawˇ-oˬ maˇ hawˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha te ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ yawˇ maˇ peˍ maˇ paˍ ve, aˉ veh caˇ ve, a kawˉ caˇ ve maˇ heˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ peuˇ G'uiˬsha te hpanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ oˇ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve pa taw, laˇ lehˬ awˬ tcuhˉ caˇ ve yoˬ, awˬ suhˍ caˇ ve yoˬ, haiˬ ve yoˬ, shu aꞈ g'aˇ lehꞈ ve yoˬ. Laˇ hk'awꞈ laˇ nyi paw ve chaw k'o nyi ma uiˍ-a k'oˆ ve yoˬ. Gaˬ vuiˉ-a k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ ve tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ ca cawˬ ve chi teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ tuˬ le. Yaꞈ sheh ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, chaw yaˇ shawˍ teh ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ hoˆ beh leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa laˇ tuˬ ve, peˬ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa laˇ g'a ve, peˬ laˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, awˬ nyi awˬ haˉ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ maˇ te laˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ te laˇ g'a ve htaꞈ aˉ nyi shawˉ teˇ geh henˇ yuˬ taˉ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo k'ai htaˇ, htawnˍ ma hk'awꞈ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a k'ai hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ suhˍ hkawˇ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 5 maˬ ka naˇ 15 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve le, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ leh hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, dawˇ peuˬ sheˍ htaˇ hehꞈ te tawˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ lehˬ, dawˇ nyi ve yoˬ. dawˇ nyi peuˬ htaˇ te tawˆ la ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ 19, 21 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ dawˇ ve htaꞈ tanˬ ve pa taw, nawˬ ve dawˇ nyi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te. Nawˬ dawˇ nyi ve hk'e le nawˬ tawˇ yaw ve yoˬ. Nawˬ tawˇ yaw ve hk'e le nawˬ te tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ te tawˆ la ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ le awˬ yeˇ nawꞈ puiˉ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ te leh awˬ yeˇ nawꞈ ve chi nawˬ ve awˬ liˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi lehˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve sheˍ liꞈ, nawˬ a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ a shu hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ chi ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve pa taw, dawˇ nyi ve cawˇ tuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi, ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chi ve htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ pa htaˇ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la g'a tuˬ ve chi ve htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ dawˇ ve shaˍ tiꞈ te, nawˬ dawˇ ve lehˬ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ yanˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui yehˇ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi pa k'ai ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui te ve k'o, daꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a k'ai htawˇ, haiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh haiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai k'o, haiˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui haiˬ ve htaꞈ tiˉ te k'o kaꞈ te hpehꞈ-aw teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ hk'a shuˍ ehˍ G'uiˬsha te luˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ hk'aw lo 24 naˍ riˍ nawˬ ngaˬ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve chi awˬ hk'aw lo, nawˬ daꞈ ve htaꞈ te-a laˇ? Daꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi leh daꞈ ve htaꞈ te-a laˇ? Haiˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh haiˬ ve htaꞈ te-a laˇ? Nawˬ g'a tuˬ ve lehˬ nawˬ dawˇ nyi leh nawˬ te ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ daꞈ ve hpawˇ lo maˇ maˇ awˬ peu a laˇ keu leh yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ka nehˉ 17 awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a loˍ aˬ htoꞈ ma cawˇ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw hk'awˇ dawˆ teh taˍ ve chaw htaꞈ neˇ ve chaw a shu le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˆ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ hk'e le na yuˬ leh ca te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16, 18 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ 2:4 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ teˇ nyi le le ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve hk'e, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ leh awˬ bon cawˬ la tuˬ yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ bvuhˆ ve taˇ te. Oˇ hk'e te ve lehˬ, te poˬ te leuˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu biˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu hk'awꞈ chehˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 3:16 hk'aw k'oˆ ve. K'o ngaˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te ve k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ, piˍ paˍ duˇ leh maˇ g'a laˇ k'o, piˍ paˍ hk'aw htaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ ngeuˍ keu piˇ-a ve yoˬ. Iˉ kaˆ ngeuˍ keu piˇ-a ve htaˇ, iˉ kaˆ teuˆ laˇ k'o, piˍ paˍ chi chehˇ maˇ g'a k'o tawˆ la k'o, ngaˬ hui piˍ paˍ g'a ve yoˬ. K'o faˆ hpiˇ duˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ tuˬ naˉ, faˆ hpiˇ duˇ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tuˬ aˬ miˍ shaˉ tuˉ keu ve, duˇ ve maˇ g'a k'o tuˉ keu ve, tuˉ keu ve teˇ hpaˍ k'o iˉ kaˆ keu ve chehˇ maˇ g'a laˇ k'o tawˆ la ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ piˍ paˍ awˬ hk'aw iˉ kaˆ ngeuˍ keu piˇ awˬ piˍ paˍ chehˇ maˇ g'a leh tawˆ la ve. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ maˇ g'a tuˬ, bvuhˆ venˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ ve caˇ tuˬ caˇ keu piˇ-a k'o, awˬ ha hpu maˇ chehˇ g'a, tawˆ la ve awˬ hk'aw maˇ chehˇ g'a. Ngaˬ hui caˇ ve, ngaˬ hui dawˬ ve, leh ngaˬ hui dawˇ nyi ve maˇ daꞈ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ-a laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ chehˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ tuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ nyi le aˬ htoꞈ ma g'a teh tuˬ le. Bvuhˆ venˇ leh awˬ yeꞈ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ caˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ taˇ te piˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ-a tcuh. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ-a k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ kaꞈ loꞈ-e maˇ gaˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ piˇ. Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, biˬ yaˍ dawˬ bvuhˆ ve, yaˇ maˇ dawˬ bvuhˆ ve, yaˇ feˍ dawˬ bvuhˆ ve, pehꞈ ve tzuhˇ ve te ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve taˇ te. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ g'a. Chi hk'e ve teˇ chaw awˬ geh awˬ ha hpu maˇ chehˇ pa taw, awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shaˍ tiꞈ caˇ ve dawˬ ve te ve dawˇ ve shaˍ tiꞈ te sheˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo le. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ-oˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-oˬ. Co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le le k'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve, nyi ma shiˍ peꞈ hkoˇ ve yaˇ nehˬ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ le, nyi ma naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw k'awꞈ peꞈ ca nyiˉ suh yoˬ. Nyi ma naˬ jaˇ ve pa taw tzuhˬ ca dawˬ-a veuˬ, haiˬ ve htaꞈ te-a veuˬ k'oˆ leh, chi hk'e ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'a k'o, ngaˬ hui lehˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai hpawˇ ce tiˉ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ k'aꞈ ce, co ha hpawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve k'a muiˬ hkawˇ, chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ g'aˇ piˇ ve k'a muiˬ hkawˇ, hteˇ g'a k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve awˬ bon cawˬ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le k'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te k'ai tuˬ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ maˇ k'a leh, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ, bon hpawˇ ve liꞈ hkawˇ k'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Na tuˬ loˍ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ hk'aw ve k'a muiˬ hkawˇ k'a tuˬ loˍ ve, hkawˇ yehˬ k'a tuˬ loˍ ve, k'a muiˬ liꞈ hk'aw k'a muiˬ hkawˇ na tuˬ loˍ ve, hkawˇ yehˬ na tuˬ loˍ ve, hkawˇ tehˆ na tuˬ loˍ ve, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ na tuˬ loˍ ve, kaˇ tuˬ loˍ ve, chi ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ, KTV mvuhˇ hpeuꞈ liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ suh ca k'a baˬ leh awˬ k'a gaˇ ve hteˇ k'a geuˆ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le k'a chehˇ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve lehˬ, chiˇ mvuh-oˆ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ, Peˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ tiˍ-a ve, chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve te laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ, G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ngaˬ hui awˬ pon na tuˬ luˬ tuˬ maˇ te laˇ. Teˇ nyi le le hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ yawˇ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ hawˉ lo teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ awˬ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ daꞈ taˍ chehˇ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ awˬ kaˍ lo teˇ g'aˇ awˬ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ kaˍ lo, awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ kaˍ lo teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ ve, awˬ shaˍ laꞈ leh awˬ taꞈ pehˇ awˬ kaˍ lo teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ kaˍ lo teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ loˍ ve, chi pa taw teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve htaꞈ tawˍ taˍ ve yoˬ. Maˇ cawˬ laˇ g'aˇ. Yaꞈ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ daꞈ, maˇ cawˇ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ daꞈ, haˍ g'awˇ ve tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi daꞈ leh, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve teˇ ceuˬ chaw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve, caˆ meuˍ ve, hkui meuˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve laˇ hk'awꞈ, aˉ ve ha pa suhˉ teˇ nyi hk'awꞈ suhˉ nyi g'aˆ nyi, yaꞈ nyi htaꞈ tanˍ leh, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ, htawˇ laˬ hk'awꞈ, hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ g'a mi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, 365 nyi ve teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ chi ve suhˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te-oˆ. ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw yehˇ-oˆ. Teˇ nyi le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh g'aꞈ te g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ nyi le le k'a chehˇ-oˆ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ leh, suhˍ maˬ teˇ maˬ, teˇ g'aˇ awˬ hawˆ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ nyi ma taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, ngaˬ hui maˇ mawˬ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ jaˇ ve, pyawˬ jaˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ lawn cawˬ taˍ ve pa taw, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo tawˇ chi ve suhˍ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw ma poˬ hpe poˬ laꞈ awˬ kaˍ lo mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shawˍ lawˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ taˍ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ ve miˬguiˬ chi htaꞈ suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ to nuˇ to shaˆ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a ceꞈ nawˬ hpanˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ peˬ g'a pa g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve miˬguiˬ kaꞈ ha pa kaꞈ mvuhˇ nyi htaꞈ caw g'awˇ ve pa taw, mvuhˇ nyi hpawˇ lo cawˬ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw hpehꞈ leh, mvuhˇ nyi baˬ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi miˬguiˬ ve mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve mvuhˇ nyi htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ taˍ caw ve teˇ hpawˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw awˬ yanˇ hpehꞈ kaꞈ, miˬguiˬ kuˬ-a ve teˇ hpawˇ lo lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ teˇ yanˇ tiˉ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ hk'e le. Awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ maˇ heˆ lawˬ. Awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ shawˍ yehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇ nyi htaꞈ cuˇ leh awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ g'aw ve pa taw, January, February, March, April, May, June tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui yehˇ ve, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ yehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ha pa htaꞈ cuˇ leh ha pa tawˍ ve, ha pa cheˆ ve htaꞈ nyi leh, shawˍ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, awˬ ha pa htaꞈ shawˍ nyi g'aw nyi leh, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ fuiˍ teh taˍ ve hk'e le. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui laˇ hk'awꞈ aˉ ve ha pa suhˉ teˇ nyi g'aˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. Ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ ve hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ nyi chi ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ iˉ kaˆ suhˉ htaꞈ yuˬ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh iˉ kaˆ uiˍ kehˬ tsuhˇ piˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. A sho-eˬ teˇ ceuˬ-oˬ, iˉ kaˆ naˍ bawˬ maˇ yehˇ, G'uiˬsha naˍ bawˬ, naˍ bawˬ teˇ hpaˍ hpaˍ duˇ yehˇ ve hk'e le hk'oꞈ tiꞈ tcuhˉ yehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'oꞈ tiꞈ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ awˬ suhˉ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi cuˇ lehˬ naˍ bawˬ lonˉ te teh leh haw tiꞈ taˍ ve pa taw iˉ kaˆ awˬ suhˉ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ a sho-eˬ teˇ paˉ lo iˉ kaˆ suhˉ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'aw tawˆ la ve htaꞈ laꞈ haˉ hk'oˆ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ kehˬ tsuhˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ bon yuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ htaˇ tanˬ leh teˇ hpaˍ hpaˍ te ve hk'e shuˍ shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ yaꞈ nyi lehˬ hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ, g'a ce ka ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ce ka chehˇ leh teꞈ chiˉ maˇ te ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ yehˬ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ liˇ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw chi lehˬ, neˇ liˇ sheh liˇ htaꞈ te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, chaw ceuˬ ve awˬ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve te chehˇ ve teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh hk'awꞈ piˍ peu-eˬ ve, hk'awꞈ suhˉ nyi chi ve te te leh awˬ piˍ peu-eˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ tuˬ awˬ pon shawˍ teh taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˇ nyi chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, te shiˉ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, te jaw chehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˬ te tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui vaꞈ dawˆ ve awˬ hpfuhˍ te ve hkeuꞈ hkehˉ hu ve, k'aˬ hk'eˆ ve, hkawnˍ dawˆ ve, gaˉ naˆ dawˆ ve, pawehˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, a sho-eˬ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ loꞈ maˇ cawˬ taˉ jaw ve, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve, bvuhˆ toˇ ve g'uˇ toˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ kaˍ leˆ k'awꞈ loꞈ la ve pa taw, chi hk'aw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo tzuhˬ dawˬ leh bvuhˆ toˇ leh shu aꞈ kaˇ yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ, biˬ yaꞈ htaꞈ dawˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ te luˬ leh hpu shi htaꞈ te baˬ leh, mvuhˇ ve toˇ leh pyawˬ jaˇ ve maˇ g'a te toˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Ma mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Lawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo leh Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Asia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Africa mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Europe mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ca gaˬ e leh yehˬ k'a taˍ ve pa taw g'a gaˬ e leh g'a chehˇ taˍ ve, kanˉ te ve pa taw g'a chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ hk'aˬ k'awꞈ lo gaˬ kaꞈ a shu yawˇ ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ maˇ mehˍ k'ai leh maˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ maˇ k'awꞈ paw la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ taˍ peuˬ ve leuˉ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve shu awˬ pon leuˉ leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve hk'awꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve lehˬ awˬ yeˬ keuˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve ngaˬ hui maˇ cawˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ na ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve awˬ lawn tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ awˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. Awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Caˇ mehˍ tcuh laˇ-oˆ. Zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ-oˆ. Kanˉ te pyawˬ tcuh laˇ-oˆ. Kanˉ te mehˍ tcuh laˇ-oˆ. Luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh teˇ nyi le le shiˍ k'ai sheh k'ai leh beˆ maˍ laˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui lawˬ maˇ gaˬ hkawˇ maˇ biˇ htawˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh. Mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpaˍ yaˇ hui htaꞈ ka tiꞈ tcuh pa taw, mvuhˇ g'uˇ yaˇ mvuhˇ yeˬ yaˇ mvuhˇ kaˇ yaˇ hpehꞈ la ve, awˬ suhˍ awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a lehˬ, a lehˬ yawˇ ve yoˬ meh. Hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ lehˬ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le awˬ suhˍ hpehꞈ. Hk'aw shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh bon lawˬ loˬ. Ha pa awˬ suhˍ 12 suhˍ htaꞈ peuˬ taˍ leh, ha pa awˬ suhˍ hk'aw lo loꞈ-e laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ leh yuˬ poˬ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ hk'a mui chiˇ mvuh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ha lehˬ yawˇ ve yoˬ meh. Hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ lehˬ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le awˬ suhˍ hpehꞈ. Hk'aw shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh bon lawˬ loˬ. G'uiˬsha kanˇ paˆ pa taw hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ hpehꞈ leh, awˬ g'euˆ hpu nyi sha leh gaˇ jaˇ. Awˬ suhˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ tuˬ teˇ geh bon lawˬ loˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ ha lehˬ yawˇ ve yoˬ meh. Hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ lehˬ, uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le awˬ suhˍ hpehꞈ. Hk'aw shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh bon lawˬ loˬ.